Ang bono markino hamsago tamnile hamse tongnaiba. Bini munima, bini nasikma, bini koksama, asiki naithok, asik khnatok, bahaki bono hamsayoi tongoi manani. Bo boi nasikma o khe naithoye phano ongoi mano. Ani nasikma o khe bono naithok. Bo asiki maya gana jepuru ani mokoli muktui thopsa klei nayo. Bo aborokno nai maya gana phayei muktui hoiriwo. Bo asiki bukha kaham jepuru ang problem o kalikjak afrono bo solve khairiwo. Tei bo asiki butua ani kokhanawo ani mukhang mokjak no suru sebo nai maya. Ano monedi hinei langpang khe phunogo. Tei bo ano asiki jalariwo manabo khayo abo bo samung hamyata khaidi hinei. Bo asiki bukha solana bini bukhao kaisa kokphano khogoi toniya. Joto sawiriwo. Ulo bono teisa kirijagoi tongo. Bono bahaki yakari manai asik kahamlai partner no. Tei abo simi boya. Bo asiki wana jago ano thik mote maije ni bagai ang je furo bono time riwi maya furo. Bo ano mungsa kok sara gya haino chupke tongjawo kirijagai. Tei bo asiki ani perfect life partner engai sibo tei bo sawi tongo. Bo ani perfect life partner engai maya khohinai. Bo tei bo se naikho ani bagai perfect logi song unani. Tei bo asiki kopor salsa ang bai kokma saya ke muktrise thangjakya. Ano asiki hamjakma riwo bo bono bahai ke hamjakyawi tongoi manai. Je borok ani bage asiki wana jago asiki ano maya khayo asiki hamjakma riwo. Ang kiba bono kubi hamjakma riwi manglak de. Ang kiba bono care khai manglak de. Ang kiba bini bagai perfect life partner engi manglak de. Ang bo ongnai bini bagai perfect logi song.